Halo teman-teman, perkenalkan nama saya Igusti Ngurah Agung Dianangga Putra dari Universitas Wijaya Kusuma Surabaya yang sedang melaksanakan kepanitraan klinik Sasei KM. Di sini aku ingin berbagi informasi dengan teman-teman tentang PHBS atau perilaku hidup bersih dan sehat di rumah tangga. Di sini aku ada satu kasus yang sedang terjadi di rumahku yang sekiranya perlu dicarikan solusinya untuk penyelesaiannya. Yuk langsung ke videonya. Aduh, akhirnya hujannya reda juga nih. Dari kemarin nggak reda-reda, jadi nggak bisa dalam mingguan deh. Katanya Pak Adi tetangga sebelah masuk rumah sakit. Tuh, kenapa aja? Katanya demam berdarah. Aduh, kayaknya kita harus rajin jaga kesehatan nih. Apalagi sekarang pandemi COVID ini, adik nggak mau sampai masuk rumah sakit. Gimana caranya kita supaya nggak sakit juga? Nah, dari kasus tadi sudah tahu kan permasalahannya apa? Ya, demam berdarah. Yuk kita tonton langsung video pembahasannya. Demam berdarah dengue atau DBD adalah penyakit infeksi virus dengue dengan gejala demam tinggi, nyeri kepala, perdarahan pada kulit, serta mimisan. DBD dapat menular dengan cepat karena agen penyakit DBD berupa virus dengue masuk ke dalam tubuh manusia melalui gigitan nyamuk Aedes aegypti dan Aedes albopictus. Siklus hidup nyamuk terbagi menjadi 4 stadium, yaitu telur, larva, pupa, dan imago atau dewasa. Dalam satu siklus hidupnya, nyamuk memiliki 2 tempat hidup dengan karakteristik yang berbeda, yaitu wilayah perairan pada fase larva dan pupa, serta wilayah terestrial pada fase imago atau dewasa. Saat akan bertelur, nyamuk akan memilih tempat dengan kondisi yang sesuai, antara lain ketersediaan makanan, suhu, sumber air, kelembaban, bahan, warna, dan kadar amonia. Nyamuk Aedes berkembang biak di wadah air yang bersih. Memasuki musim hujan, banyak nyamuk yang berterbangan di rumah kita. Mengapa hal ini terjadi? Meningkatnya jumlah nyamuk terjadi karena banyaknya genangan air yang tersedia sebagai tempat berkembangnya larva nyamuk. Salah satu penyakit yang disebabkan nyamuk adalah demam berdarah dengue atau DBD. Penyakit ini ditularkan oleh nyamuk Aedes aegypti yang sudah terinfeksi virus dengue. Demam berdarah merupakan ancaman penyakit yang dapat menyebabkan timbulnya kematian. Maka dari itu, kita perlu mencegah timbulnya penyakit demam berdarah di lingkungan tempat tinggal kita. Bagaimana caranya? Hal pertama yang bisa dilakukan adalah jangan biarkan adanya tempat untuk nyamuk berkembang biak. Lakukanlah 3M. Caranya sangat mudah. Pertama, menguras. Kuraslah bak mandi di rumah Anda dengan bersih dan rutin. Kedua, menutup. Tutuplah semua tempat penampungan air yang ada di rumah Anda agar nyamuk tidak datang dan meletakkan telur di tempat tersebut. Ketiga, mengubur. Kuburlah semua barang bekas di tanah agar lingkungan tetap bersih dan tidak ada air hujan yang tertampung di tempat tersebut. Plus, gunakan kelambu saat tidur, menggunakan lotion anti nyamuk atau spray anti nyamuk, tidak menggantungkan pakaian di belakang pintu kamar, lakukan fogging, serta pelihara ikan jika memiliki kolam di rumah. Hal ini agar jentik nyamuk yang ada di kolam bisa dimakan oleh ikan-ikan. Mencegah lebih baik daripada mengobati. Yuk lakukan gerakan 3M+ sejak dini. Nah, gitu teman-teman. Jadi, tahu kan apa yang perlu dilakukan jika teman-teman punya masalah yang sama seperti yang ada di rumahku. Semoga bermanfaat ya apa yang sudah aku sampaikan. Jaga selalu kesehatan. Jangan lupa lakukan gerakan 3M+. Oke? Bye-bye.